Мен қаңласылуға құрсын күгінан кең тұттар, Маятағы ұртыс қола бәхес қылағын үйрене әтшіте Қырысқана Мосова бұ сайын алта саста қоғыны ұттан бұғабыды. Құрсын күз Саха Сиренатыттан сәтінне маңнайғы күнігер герой оғылар ден бүтін Россиядағы ғыржданскай патриотическай бірайықа күттарға Москва қораққа ыңыры тұттам. Гүлнара Лукманова салғыр. Әбән бұтандай ұлығығығар әбәйтігер сайлы сылджан қарысқаны күз отыйын сүрбе 9 күнігер әти күйас күн тұран бұтандай ұрағыр балтын қытары сөтеулі кербет. Арай чугасты ұлығы ұғы темерен әрәрін көрін қағын істен тұта күсті ақ сүйрікті ақ ұғы ұстаммыд. Оны мен тұқыда баққа ата керіммен тағаран ұлбытым. Кене ұнырды құттаммыд әтәді әтә бол бұта. Үшіге ұғырдым де сандыбын. Оғаны бұғаммын. Оны әте Табарыс бар көмілігімен ұнырты көрдім. Сәтінне бір күнігер Москва қораққа құрсын бүгін оңыр бұд жоны бұйға бұд көмілі спіт оғыл органаллағы герой оғылар дендір әйінгі. Саха сәреттен соғыдық қырысқаныға ұңыры сұрғы тұттардылар. Не чувствую ни страха, не задумываясь, бросилась на помощь. Можно сказать, что Харысхана – это имя у ней такое, Харысхана. То есть, как оберег, да? Сберегла, спасла. Қарысқаны күн күбәй етті Анжела Федорова білінгі ұяға күс оғытын сөпті өқті кейтін. Бұ геройды құрсын бүгін оңыр бұтыттан қай тұрып бүткен тұтты осы оғай. Түхі да аспыт астыр олды болыр, ие сүрағы сен бір оғытын тұғығар күн ақсын долғыр. Сайынлары плашатқа оңын үверәрден оғыдылы оғынар қарыстыр, көмішкәр, қайыр, ұтаппат, қайават, өту олыр оғы бұлда әтен. Интаманттан бәстен қаян, ұқтығыт бұлланы бұрын атағын тәбәң негеннен деті кереджен берер, қасты оғынды бұл айын емелін күнаған жүрдің бұлашаққа. Үксаллағы бұғыға кейі қайдақ болары білі өттін таң бары олыен тұру арас болар. Оны ол кейбәкке Қырысқаны бәйбін геройбін ден санамаппын дер. Олу сестен өте өмай кылақ кыз олаттақпына ветеринар әдетін бағалан, аны кылларға көмәлі өр болуым ден мечәр дер. Қырысқаны қорсын бұғыта қолы бұр болар. Гүлнара Лукманова, Саха телевидениеде, мәңе қаңлас.